совещаниеда авай месэлаяр икӀ чна дигидай цин ва квадай цин месэлаяр гьикӀ гьялзаватӀа районда, гьадахъ чна яб гуда. Эвелни-эвел куьне гатӀунна кӀанда хуьрерини, УОС-дини чпин каналрин иесивал авун. Гилани правоустанавливающий документар тахьун, им айибдин кӀвалах я, юлдашар. И чна инал къалурнавай, лугьузвай месэлайрин патахъай куьне обращенияр гьазур вири лазим тир министерствойриз, ведомствойриз республикадин. Правоустанавливающий документар хьана кӀанда муьжуьд каналдинни республикадин. Вучиз лагьайтӀа чун гьиниз фейитӀани, къерехар кьуна анал Герейхановский канал квевай михь жезвач, вучиз лагьайтӀа михьзавай шей ам жезвач, ичӀири жезвач, акъашнавай чил. Вири кьуна. Инсанрихъ галаз чун рахана квехъ галаз. Гъавурда кьван тийидай са кас кьванни авани чи инсанрикай? Ваъ. За кьуна, чан хва, лагьана, заз лугьудай кас хьанач, я кьамир лагьана. За ахъайна. Лугьузва кьван чи инсанри. Квез чизва хьи, мелиорациядин бегьем кӀвалахар тухузва. КӀварчагъ дередиз вич вичелай фидайвал ядни тешкилнава. Маса ихьтин са шумуд къанавни михьнава. ЦӀи кьве къанав Герейхановский куьтягь за чидай гьалда йикъара. Гьам геж хьунин себебни ихьтинди: гьукуматдин къайдаяр авайди, гьукуматди пул ахъайзава сифте, ахпа гьадаз проектно-сметная документация хьана кӀанзава, гьам акъудзава таргариз, аукциондиз. Аукционда жезва гъалибчи, гьам вичин кӀанзни-такӀанз, ихьтин 50-50 югъ физва. Ваз кӀанзни-такӀанз, гьам гьукуматдин къайдаяр я. Ам чи УОС-дин тахсир туш, чи тахсир туш. Ахпа гьана сад арзани кхьейла, ама гъалиб хьанвай кархана, яни подрядная организация. Гьадалай арза кхьейла, мад са 20-30 къвалд аватзава. ГьакӀ ина чавай вахтунда и къанавар михь тежезвай. Им гьукуматдин системадин къайда я. Куь дуьз гъавурда я. Гьелбетда, им сезон жедайвал михьна кӀанзавайди. Амма сезондин вахтунда михьиз чаз чара амукьзавач. ГьакӀ жезвай кӀвалах куьне гъавурда тур ийизвай гьар са кӀвалах халкьдал. Гьа са вахтунда инал лагьайвал, вацӀар хуьнин политикани сиясат тухвана кӀанда. ВацӀар им чи гележег я, ина балугъ кӀизрини ава, вацӀар им чи экосистема я, тӀебиат я. Чаз ихтияр авач ана ихьтин чӀуру гьалар арадал гъидайвал. Ахпа инсанарни гъавурда тун кӀанда, инсанриз икӀ ава эхир, итар чна са майишатриз гузва, муькуь майишатриз гузвач. Гьа вахтунда куьне фена вацӀуз аватӀа Хив райондин вацӀун цин кьадар къалурна кӀанда, гъавурда туна кӀанда инсанар. Гьа чпиз хьиз дерди-балаяр масанрани авайди. ТахьайтӀа герек авачир ихтилатарни жезва, сад-садал гьалдарни жезва. Лопаткаяр гваз къуни-къунши чпи чеб яни ийизва. Гьамиша авай силисар, гьамиша авай дерди я. Ибур тӀимиларна кӀанда, юлдашар. ГьакӀ ина за мад сеферда тӀалабда. Авуна тамамдиз карта, вири проблемный месэлаяр. Внутрихозарни ихьтин шикилар квез герек яз хьайитӀа, ава чаз ахьтин пешекарарни, Нагиев, Небиева, средства массовой информации. Желбна къачуна, яна куьне внутрихозар, шикилар, и проблемаяр вири авуна, са тамамдиз са ихьтин дорожный карта я чна гележегда вуч авуна кӀанзава. Чаз чир жедайвал. Чавай вуч алакьзава, вуч алакьзавач. Им месэла. Ну, и кьвед лагьай месэла, Хайруллагь Жалилович, хъвадай цин патахъай чун исятда рахадач, за тӀалабда и гьафтеда ахтармиш хъувун. Авай гьал гьикӀ ятӀа. Иллаки куь хуьре хъвадай яд авани, авачни, ам куь контрольдик хьана кӀанда, куь хуьруьн векил. Ана яд гана са Макьарин участокдиз. Гьа гудай рекьер-хуьлер санал СтӀалрин главадихъ галазни, куь главадихъ галаз санал жагъурна кӀанда мумкин я. Чун меслят хьайивал, лазим яз хьайитӀа къуй ядани, вучдатӀа, абур вири ахтармишна, чун къе и месэладикай рахадач. Ни къе пака и месэлаяр ахтармишна, куь фикирар, меслятар зал агакьар, ахпа абур чна кьилди хуьруьн жемятдин галаз ахтармишна. Чна гьанал ганвай гаф хуьруьз, хуьруьн жемятдиз, гьам кьилиз акъудна кӀанда. Заз къведай сеферда аниз физ хьайитӀа, эркиналди фидайвал, регъуь тежедайвал, заз, квез, виридаз. Гайи гаф хуьдайвал.